Pour intégrer un produit de puissance de sécante et de tangente, c'est le même truc que pour les sinus et les cosinus. C'est la même, en fait, c'est la même idée maîtresse. Donc, il va falloir que je mette des choses de côté afin que ce qui me reste ait des exposants pairs pour le transformer dans l'autre fonction. Donc, ici, par exemple, j'ai le choix de mettre soit un sécante carré de côté, soit un sécante tangente de côté. Ce sont les deux différentiels possibles. Donc, si on considère ici le cas où une sécante a un exposant pair, je peux pas mettre une sécante tangente de côté parce que moi j'aurais sécante cube, ça pourrait être compliqué dépendamment de l'exposant de tangente. En fait, on peut y réfléchir comme il faut, trouver la bonne chose. Si on se trompe, on va voir tout de suite qu'on peut pas faire de changement de variable, donc on saura que ce sera l'autre mise à côté qu'il fallait faire. Ou on peut essayer de se rappeler du petit truc ici. Donc, si la sécante a un exposant pair, je peux mettre un sécante carré de côté. Et comme ça, je suis sûr que j'aurai encore des sécantes paires que je vais pouvoir transformer dans les tangentes, peu importe si l'exposant que j'ai à ma tangente. Donc, si on y va ici, l'intégrale de tangente cube, c'est quant à la 4 de x dx. On pourra dire que c'est l'intégrale de tangente cube de x, sécante carré de x, fois sécante carré de x, dx. Puis ici après, sécante carré, on n'aura qu'à remarquer que, en fait, c'est tangente carré plus 1. Donc, tangente carré de x plus 1. Et puisqu'il me reste que des tangentes, je vais pouvoir dire u égale tan du va être sec carré de x dx. Ce sera parfait. Ça, c'est du ici qu'on va vouloir avoir. Donc, en faisant le petit changement de variable, c'est en disant que u égale tangente de x, du sera égal à sécante carré de x, dx. Et notre intégrale va devenir l'intégrale de u3. Extérieur ici, U3 fois tan carré plus 1 qui va devenir U carré plus 1. Et ce qui me reste, c'est du. Oups. Fois du. Ça va, c'est simple à intégrer. On va donc avoir l'intégrale de U à la 5. Plus u à la 3 du, ce qui va nous donner u à la 6 sur 6 plus u à la 4 sur 4 plus c. Finalement, on change nos u pour les tangentes de x. Donc, tangente à la 6 de x sur 6 plus tangente à la 4 de x sur 4 plus c.